Risibí un kordial saludo riba djalson ocho di yanüari ruman. Mi ta kla pa bai den e lès ku ta pertenesé na dia di awe. Ma kaba e hasi mi orashon, mi ta spera ku abo tambe a hasiel ya nos lo por tin un mion komprendementu di lokual ku ta skibi den e buki lès. Djalson ocho di yanüari nos ta bai sin hopi blè blè blè. E título di awe ta Miserikordia Pèrdí. Kon bo ta pèrdè miserikordia? Nos ta bai wak kon e lès ta pone. Dios su amor ta eterno i semper inmeresí. Sinembargo, hende por rechas'é. Nos tin oportunidat pa aseptá òf rechasá e amor ei, pero solamente pasobra Dios a stima nos abundantemente ku su amor perfekto, eterno, promé ku kualkier kos ku nos hasi. Nos por wak den Jeremias 31, 3, For di leu ayá Señor a permanesé na dje, bisando, Mi a stima bo ku un amor eterno, p'esei ku miserikòrdia mi a hala bo. Nos amor pa Dios ta kontesta riba loke ta duná na nos kaba, inkluso promé ku nos pidié. Nos ta lesa awor promé Juan kuater shete te ku binti, ku énfasis spesífikamente riba versíkulo shete i diesnuebe. E ta bisa, Stimanan, laga nos stima otro, pasobra amor ta bini di Dios, i tur ku ta stima ta nasí di Dios i konosé Dios. Esun ku no ta stima no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Pa medio di esaki e amor di Dios a wòrdu manifestá den nos, ku Dios a manda su Yu unigénito den mundu pa nos por a biba pa medio di dje. Den esaki amor ta konsistí, no ku ta nos a stima Dios, ma ku ta El a stima nos i a manda su Yu pa ta e propisiashon pa nos pikánan. Stimánan, si Dios a stima nos asina tantu, nos tambe mester stima otro. Ningun hende no a mira Dios nunka. Si nos stima otro, Dios ta permanesé den nos i su amor ta wòrdu hasí perfekto den nos. Pa medio di esaki, nos sa ku nos ta permanesé den dje i e den nos, pasobra el a duna nos di su spiritu. I nos a mira i ta duna testimonio ku e Tata a manda e Yu pa e ta e Salbadó di mundu. Ken ku konfesá ku Hesus ta e Yu di Dios, Dios ta permanesé den dje i e den Dios. I nos a konosé i a kere e amor ku Dios tin pa nos. Dios ta amor i esun ku ta permanesé den amor ta permanesé den Dios i Dios ta permanesé den dje. Pa medio di esaki amor a wòrdu perfekshoná den nos, pa nos por tin konfiansa den e dia di huisio. Pasobra manera e ta, asina tambe nos ta den e mundu aki. Amor no konosé miedu, ma amor perfekto ta kore ku miedu, pasobra miedu tin di hasi ku kastigu, i esun ku tin miedu no a wòrdu hasi perfekto den amor. Nos ta stimá, pasobra el a stima nos promé. Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra esun ku no ta stima su ruman ku el a mira, no por stima Dios, kende e no a mira. Kiko esaki ta bisa nos tokante e prioridat di e amor di Dios? Dios su amor semper ta bin na promé lugá. Si Dios no a stima nos promé, nos lo no por a stim'é bèk. Miéntras ku Dios a krea nos ku e kapasidat pa stima i ta stimá. Dios mes ta e base di e fuente di tur amor. Di tur manera nos tin e eskoho si nos ke asept'é pa despues refleh'é den nos bida. E bèrdat aki ta ilustrá den e parábola di e Kristu tokante e kriá ku no ke pordoná. Den Mateo 18, 23 te ku 35, e ta bisa, P'esei, e Reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku kier a regla kuenta ku su esklabonan. I ora ku el a kuminsá regla kuenta, a wòrdu tresé serka dje un esklabo ku tabata debe 10,000 talento. Ma komo ku e no tabata ta tin moda pa paga, su señor a duna òrdu pa bend'é, huntu ku su esposa, su yunan i tur loke ku e tabata tin, pa paga su debe. P'esei, e esklabo a tira su kurpa bou su dilanti ku su kara te na suela i a bisa, Tene pasenshi ku mi, lo mi paga bo tur kos. I e señor di e esklabo ei a sinti kompashon i a lag'é bai, i a pordon'é e debe. Ma e esklabo ei a sali bai i a haña un di su kompañeronan esklabo ku tabata deb'é shen dinario, i el a gar'é i a kuminsá chok'é, bisando, Paga loke bo debe. Anto su kompañero esklabo a tira su kurpa abou i a kuminsá rog'é, bisando, Tene pasenshi ku mi, lo mi paga bo. Sinembargo, e no tabata kier, ma el a bai i a tir'é den prizòn te ora ku e lo a paga e debe. Awor, ora ku su kompañeronan esklabo a mira loke a pasa, nan a keda masha tristu i nan a bin i a konta nan señor tur loke a pasa. E ora ei señor a manda yam'é i a bisa, Abo, esklabo malbado, mi a pordoná bo tur e debenan ei pasobra bo a rogá mi. Abo tambe no mester a tene miserikòrdia di bo kompañero esklabo, meskos ku ami a tene miserikòrdia di bo? I su señor, yen di rabia, a entreg'é na e burdugunan te ora ku e lo a paga tur loke e tabata debe. Asina tambe Mi Tata Selestial lo hasi ku boso si kada un di boso no pordoná su ruman di henter su kurason. Den e parábola nos por mira ku no tabata tin ningun manera ku e kriá por a paga e señor loke e tabata debe. Segun Mateo 18, e kriá tabata debe señor 10,000 talento. Un talento tabata ekivalente na mas o ménos 6000 dinario, i un dinario tabata loke tabata paga un trahadó promedio pa un dia di trabou. Si kompará Mateo 22, i ora ku el a kumbiní ku e trahadónan pa un dinario pa dia, el a manda nan bai na su kunuku di wendruif. Oke, ke men lo a tuma un trahadó promedio di 6000 dia di trabou pa gana un talento. Suponé ku despues di a kita e dia liber, un trahador promedio ta traha 300 dia pa aña, pues ganando 300 dinario pa aña. Pues, lo tuma un trahador promedio mas o ménos 20 aña pa paga bèk un talento ku tabata konsistí di 6000 dinario. 6000 dinario partido di 320. E ora ei, pa por a gana 10,000 talento, un trahadó promedio mester a traha 200,000 aña. O sea, nunka e kriá lo por a paga e debe. Sinembargo, e señor a sinti kompashon pa su kriá i a pordon'é su gran debe abundantemente. No opstante, ora ku e kriá ku a haña pordon aki a nenga di pordoná e debe muchu mas chikitu di shen dinario di su kompañero i a tir'é den prizòn pa motibu di e debe, su señor a rabia i a retirá su grasia miserikòrdioso. E kriá a pèrdè e amor i pordon di su señor. Ounke Dios su kompashon i miserikòrdia no ta kaba nunka, finalmente un hende por rechasá, inkluso pèrdè, e benefisionan di Dios su kompashon i miserikòrdia. Pensa riba kon bo a haña pordon i kiko e pordon di Hesus a kosta bo. Kiko esaki mester bisa bo tokante e akto di pordoná otronan? Amèn, amèn, aleluya! Nos yega na final di un lès ku tabata kayente kayente. Djason ocho di februari, Misericordia perdí. Ami a kaba ku mi parti, mi ta proba ku abo tambe lo a sigui bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Si bo no por sali efo, semper mi ta pidi bo pa bo share. I no keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios ke. Mañan ta kayente kayente.